Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаҳбауа арадиоаӡыргӏвчва. Агӏамта «Агӏаншараква ауагӏа» радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Кредит ауахъвта апсырчӏвква уцӏарымкӏыхра шпатахъу? Абари азцӏгӏара джьауап ахӏтырныс хӏмурадпӏ хӏара хӏрадионатра ари атшчӏвара апны. Швгӏаздзыргӏвауи. Акредит финанс ъамапсыма къвлейпӏ йудырырквын ауи тамамта йгӏаурысабапырныс шатахъу. Ауаса ахча апсырчӏвква ргӏахвра, джьауапкӏра уылата, ъадаб уымата, акредит агӏалхрагьи тамамта уадгылра атахъыпӏ. Ари алекция йшвнардыруаштӏ швара швкредит турых алазмырпӏатӏуш, йатахъым ахъарыхьгьи швачвызхчуш цамалькӏ. Йапхъахауа амаль: швфинанс лшараква щардапӏ хӏва йшвымпхьадзан. Кредит гӏашвахвра апхъала тшашӏашвкӏыта швхъвыц: йшвтахъума швара ауат ахчаква, момкӏва ауат швымамкӏва швуыс швзахъвдаквыщтуашма? Йгьи йшпарышвтхра атахъыйа швара ауат ахчаква? Ауатква шванрызхъвыцуа, нхашата йа пенсията йгӏажвгуаз ари йнадзауа швыгвква йгӏарташвыршвах, ауи йахъазымкӏва датшагьи баргвырата швызпшӏашвуш гӏашвгвалашвыршвах. Анхарта гӏакъвыцӏхра, ачымазагӏвра йа акризис швара йшвшвата йыжвзата йылшвхуа амальква пыртшныс ауаштӏ. Йаъапӏ ймайру йгьи магӏны зму аформула. Акредитла ансимызгьи швшвара атахъу мзипхьадза швхъахӏара апроцент 35 йайхӏазара гьатахъым. Ауи швыгвква йырташврызла ауи ацкӏысгьи йбзиу афинанс план лышвхырныс акӏвпӏ. Апхъахькӏьала швхъахӏаракви шваквырдзракви шцуш тамамта йыжвдырырныс ахъазла. Йгӏвбахауа амаль: акредит йапхъахауата швзынйауа абанк апны йгӏашвмахвын. Акредит ангӏашвахвуа абанк аргваныпӏ йа ауи ахьыз пшдзата йангӏвылапӏ швхӏвата тшхънашвымрыхын. Ажванахъала йчвыпӏ ахвгӏахвтырта, ауи йгӏалцӏла организацияквакӏ рпны йшвырхъвых авариантква, йашӏшвырпшы ауат рпны йщаквгылу акредит гӏатщаква, йгӏалшвх швара швыхъазла рыцӏа йагъьу акредит гӏатща, йшвхъшвымраштылын швазцӏгӏата ауи абанк апӏатӏу ауысла хабарта йныкъвауа гӏашвырдырырныс. Швара швстудентызтын йа швпенсионерызтын абанк анхагӏвы йашвхӏв, йалныс ауаштӏ швара швыхъазла йазалхуа ажванахъа гӏаншарныс. Йшвылшуштӏ швара йгӏашваурныс абанкква рахьыла йгӏатыцӏуа йшвгвапхауа ажванахъаквакӏ. Ауат абанкква йрымапӏ алицензияква, репутация бзи, кредит ажванахъа щарди клиент щардагӏви. Йгӏашвгвынгӏвра ахъазла ауат йрыуата швара швыхъазла йауаш, йапшым абанкква ркредит гӏатща ашӏшвырпшы. Агвла тдзы апны йаныргӏалу абанк апни рыцӏа йхъарата йаныргӏалу абанк апни зъара йахчата йшвтиуаш, йалныс ауаштӏ йшвшвуш злайхӏву мачӏхарныс, амгӏва йаквшвырдзуа ахв рыцӏа йщардахарныс. Йалныс ауаштӏ ауыс датшата йгӏацӏцӏырнысгьи, швара ахча бзидздза гӏахъшвыршвалырныс швылшуштӏ. Ауатква швырхъвых, йгӏашвпхьадза уацӏыхъван майра злуштӏ йшвтахъу абанк гӏалшвхырныс. Йхпахауа амаль: йшвхъшвымраштылын швара швхвитнагӏаква. Аинтернет йадзнагуш апсаква лазыргылуа жьыхьра злам аколлекторква йгӏарыквчважвауа атурыхква, акредит ашвахра йгӏахъыпаз йапщылу уымч зквымхъахуа акъвадква йрыквчважвауа ахабарква. Кредит гӏашвахв Россия банк алицензия зму организация гӏвацаква рпны, акредиторква йчӏваква рпны ахча псарчӏва гӏашвмахвын. Ауи агӏангьи швара аймына йшвызниуашым абанккви аколлекторкви ахабзаква рыпкъ йтагылата руысква хъвтахъвырщтитӏ. Акредитор джьагӏвыта дгӏацӏцӏта, швара швхвитнагӏаква мгӏвахъигузтын, аполиция тшырзынашвырха. Швуысква ащтамцауата йызкьазу ахв ашвара швылымшузтын, швынхарта швчвыдзызтын йа швчмазагӏвхазтын, тшыжвымдзан йа швтелефон швымпсахын, швуысква зкву цӏабыргыта абанк анхагӏвчва йрашвхӏв. Ауи йгьгӏаныцӏуам швара йшвыкву апсарчӏвы швыздыргӏвушта, анасагьи арасагьи апсарчӏвы швшвахра атахъыпӏ. Закӏы гьазхӏвам, абанк йшвтиуа авзносква йрыланардзарныс швпсарчӏвы ашвахра йазалху агӏамта йаланархӏарныс. Акредит йгӏашвахуа швшвахырныс швхъагвы аквымызтын, рыцӏа йагъьпӏ ауи акредит йара йгӏашвмахвырныс. Акредит гӏашвахвырныс йаквшвкӏызтын, швапхъахькӏьала йгӏаншарныс йауаш ауат абаргвыраквагьи анхарта швчвыдзуазтын йа швзынымхахуата швуыс алуазтын, ауат йшпасаркӏву амаль рызгӏашваура атахъыпӏ. Йпщбахауа амаль. Ангӏалра масшвы ацӏашвымцӏан, ауи йану гӏашвгвнымгӏвуазтын. Швмагӏщауата ангӏалра атекст шабгу швапхьа, ауи апхъахькӏьала швыгӏамти швахчакви сраф йшвзымрычпуш амальпӏ. Швгватра рзынашвырха комиссияква, авзносква ршвара ахърыпара йапщылу акъвадква, ангӏалра йану анахьанатаъащаква. Йгӏашвгвнымгӏвуакӏ гӏаншузтын, абанк анхагӏвчва тшырзынашвырха, йгӏашвгвындыргӏвуаш ацӏыхъва багъьата швтагыл, аюрист швйайкьангьаш. Ангӏалра масшвы ацӏашвцӏа, ауи йану зымгӏва тамамта йангӏашвгвынгӏвра. Хӏалапшпӏ швапхакӏ. Швара кредит гӏашвахвтӏ, швпны шваъата ангӏалра швгватшныта тшахьашвыргӏвазатӏ. Йшгӏацӏцӏызла, ангӏалра йалагылапӏ зыхв ду астраховка. Йауашма ауи швадымгылырныс? Щта, йауаштӏ. Ауи ахъазла йаъапӏ айгӏваджьхра апӏалъа хӏва йызпхьауа апӏалъа. Ауат амшква адзакӏвшауа швара ауи апш страховка швадымгылырныс йауаштӏ. Ужвы ауи апӏалъа 14 мышкӏ гӏацӏанакӏитӏ. Ауаса страховка зцым акредит ставка рыцӏа йхӏаракӏхарныс закӏы гьазхӏвам. Апхъапхъа страховка зцу акредити страховка зцым акредити йашӏшвырпшы. Йхвбахауа амаль. Акредит ашвахра швымрауын. Акредит ашвахра йазалху аграфик махъвжвымган, авзнос атира йцӏыхъвахауа амш йазыжвымган. Хвба-бжьба нхарамшы шаъаркӏву авзнос швтийыта, ахчаква асчёт йалалырныс йахадзарквын, рыцӏа йагъьпӏ швара швыхъазла. Йгьчӏыдам агӏаргвалашвахга швсмартфон йташвыргылырквын, йа лабартакӏ апны уыла майрата йгӏацӏашвауа стикер кӏнышвхӏарквын. Акредит йшпасаркӏву йшвахрала алшара гӏаншузтын, ауи алшара гӏашврысабап. Ауи швара швачвнахчуштӏ, апхъахькӏьала баргвыракӏ шванйарыгьи, йызкьазу авзнос ашвара швылымшауата швуыс алыргьи. Акредит ашвахра йазалху аграфик швчвыдзуазтын, акредит гӏашвызтыз абанк ахъвшара апны ауи гӏащаквшвыргылхырныс швылшуштӏ. Авзносква ртира йазынарху апӏалъакви ауат зъара йнадзауи абанк йбылуа алинияла йгӏашврытамамырныс швылшуштӏ. Йшвхъшвымраштылын, асмартфон йамапӏ агӏаргвалашвахра функциягьи, датшазны ауи гӏашврысабап. Йцбахауа амаль швхъшвымраштылын акредит хъыжвгӏвахырныс. Йцӏыхъвахауа авзнос аншвтира швара акредит хъыжвгӏвахзшвакӏгьи аъапӏ. Швымгвжважван агвыргъьара тшашвтырныс. Абанк йбылуа алинияла шврачважва. Ужвыгьи зны йрашвхӏв швара акредит шхъыжвгӏвахыз йа ауи йаквшахӏатхауа швъа гӏарыквшвх. Йшвырхъвых швара швкредит турых. Сквшыкӏ апны гӏван ауи хвытъа йгӏарыквшвх йауаштӏ. Йгӏажвдырырныс ахъазла швара швкредит атурых йзапш кредит бюро йъащту, акредит турыхква рквта каталог швъа рзышвти. Ауаса рыцӏа ймайрапӏ ауи онлайн йшвчпарыквын Госуслуги апорталла йа Россия банк асайтла www.cbr.ru. Аджьауап хымшкӏ руацӏа йгӏашвадзуштӏ. Швара йгӏашвархӏвуаштӏ йзапш бюро йъащтӏу швара швкредит турых. Ауи амщтахь ауи йъащтӏу абюро тшазынашвырха йауаштӏ. Ауи ахъазла амальквакӏ аъапӏ: абюро асайтла швъа швщти йауаштӏ, телеграмма азышвщти йауаштӏ, сальам швъала абюро тшазынашвырха йауаштӏ, йа швхъатала швкредит турых ъащтӏу абюро швца йауаштӏ. Швкредит турых архъвыхра йгӏанарцӏабыргуаштӏ швара швкредит шхъыжвгӏвахыз. Швара швкредит турых йгӏанарбауа датшазтын, швара йшвылшуштӏ абюро ахьызла ахӏвара швъа жвгӏвыта швкредит турых апсахраква алашвцӏарныс, абанк ашвъаквала швкредит шхъыжвгӏвахыз ашвырцӏабыргырныс. Йгӏаншитӏ швара йаншвылшауа акредит йшпасаркӏву йхъыжвгӏвахырныс. Ауи агӏан гӏващагӏара шшвымчпуш ацӏыхъва швтагылра атахъыпӏ. Йгӏахӏырбапӏ швапхакӏ. Швара йшпасаркӏву акредит хъыжвгӏвахырныс ацӏыхъва швтагылтӏ. Абанк телефонла шврачважван йгӏажвдыртӏ акредит хъыжвгӏвахырныс ахъазла ахчата йшвшварныс йшвызгӏанхаз зъаринадзауа, уацӏыхъван абанк ауат ахчаква рзалашвцатӏ. Ажва гьалам, швара швшгвыргъьуш йшвыквыз апсарчӏвы ъашвшвахыз апроцентквала йгӏахъшвыршвалыз швахча. Ауаса швара йджьашвщуштӏ гӏамтакӏ анахъыцӏра амщтахь абанк ахабар ангӏашвнарайдзара апроцентквала йшвшвуш ахча шдыргыларкӏвауа. Ауи йамагӏни йасхӏвуштӏ швара. Ауи гӏаугвынгӏвныс майрапӏ. Швара швахчаква асчёт йалашвцан йгьгӏашвмырбатӏ швъала ауат акредит йшпасаркӏву йшвахра йшазалшвхыз. Абанк ансимзы йнарахвуаз авзнос алырхын анахьанат ахчаква швсчёт йалата йщтӏапӏ, йшпасаркӏву акредит швахра шатахъу швангӏалра йаныпӏ. Йгӏашврытамам ауи чпара шатахъу. Рыцӏа йагъьпӏ акредит шхъыжвгӏвахыз йаквшахӏатхауа швъа абанк йгӏарыквшвхырквын. Ауат агӏващагӏараква гӏашвылашвмыршван акредит ангӏашвахуа. Швымгвжважван, агӏамтагьи швамайгьдзан ауыс алшвыргара ахъазла. Акредит швара швыхъазла файда злу финанс ъамапсымахара ахъазла, ауи хъарыхьгата йамалныс ахъазла. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ кредит ауахвта апсарчӏвква уцӏарымкӏра шпатахъу хӏвата хъата йызму хӏрадионатра атшшвара. Хӏрадионатра йазыгӏанхахыз агӏамта абаза ажважвква йырзынахӏырхитӏ, швгӏарыздзыргӏвы ауи. Апхьахьа Тобыль Нур йалтынха йауата тшыткӏ хӏаквчважвуштӏ ужвы. Ауи ззахӏхӏвауа асквш 2000 агӏан адуней йгӏаквылыз ауи лынхара абаза ажважвква акӏвпӏ. Абызшва аналькъвытналмасква хӏва дрыпхьатӏ апхьахьа Тӏыгв Владимир абаза ажважвква. Ауи дара йтамампӏ. Бызшва змам гӏвычӏвгӏвыскӏгьи дгьаъам. Агӏвычӏвгӏвыс гӏвычӏвгӏвыста дызчпауа абызшва акӏвпӏ ухӏварыгьи мцы гьухӏвушым. Ажва къару зымгӏва рацкӏыс ймчхъапӏ, йдупӏ, йцӏарапӏ. Ахӏва йахвыз йыхитӏта, ажва йахвыз гьйыхуам, рхӏвитӏ ауагӏа. Ахӏва йахвыз йыхитӏта, ажва йахвыз гьйыхуам. Йабадзагьи йцӏабыргу ауи. Ажва абджьар ацкӏысгьи йчвгьапӏ. Ажва агӏасгьи арычвырхъитӏ, йхӏватӏ гӏвычӏвгӏвыс дукӏ. Ажва къаругьи дупӏ, ащагащагьи мчыпӏ, ауи йара ацӏасгьи амапӏ. Ажва абыхъв ацкӏысгьи йбагъьапӏ, ахъа йахвитпӏ. Заджвы йщаквйыргылуа ахабзала йгьныкъвум, Аллахӏта йаму йара ацӏас акӏвпӏ. Ажва гьузыхвгӏум, йгьузытиуам, йгьузырлыгуам, йгьузрышвум. Ажва шахӏат мцыта зынгьи йгьгылуам, заджвгьи тшыгьйыцначпум, заджвгьи тшгьигванарпхум. Атара йтыцӏырныс йаналагауагьи гьмачӏым, ауаса адзыгӏв ащтажв йшазгӏайхуа апшта, йкъварыгьи йсгӏарыгьи атара йтагылхитӏ. Ажваква зымгӏвагьи йапшым: рыцӏа йтӏатӏугьи рылапӏ, рыцӏа йльальугьи гӏаншитӏ, рыцӏа йбагъьугьи уашӏашвитӏ, абджьар йапшугьи щардапӏ. Ажваква йрахӏу ажважв акӏвпӏ. Ажважв абыхъвчӏвыца йапшпӏ, квтӏагъьла уайхситӏ хӏва закӏгьи гьузазыхум. Ауаъара йызбагъьайа ажважв? Аджьауап хъара хӏагуштӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дынхитӏ, дыбзазитӏ, дхъвыцитӏ, дгвыргъьитӏ, дгвыргӏвитӏ, дызлахъвыцуагьи дызлагвыргӏвуагьи ажвапӏ. Ажвагьи ажважвтӏ йгьбзазум. Ажва ахъа йалапӏ ауи. Йхӏхӏвалакӏгьи йхӏчпалакӏгьи ажважв хӏшакӏыпӏ, ауаса щардара ауи гвы гьахӏтуам. Щта хӏбзазарагьи хӏажвагьи ауаъара тшызрыланашайа ажважв? Йапхъахауата ажважв адуней агӏаншараква зымгӏва азцӏгӏарата йаууш абгу рджьауап адыритӏ. Йгӏвбахауата ажважв книгакӏ айхӏа ангӏаныцӏуа гьмачӏым. Ауи загӏинадзаз гвацчпа гӏвырапӏ. Йхпахауата ажважв философия гӏвырапӏ, йчӏарачӏу йайшысу хъвыцра трактатпӏ. Ауи акӏвпӏ ажважв абызшва йанаркъвытналмаста йзырпхьадзауа. Щта ачӏвыйа ажважв ззырхӏвауа? Ажважв абызшва апны йбагъьу, закӏылагьи псах йамуа, ритм нахва зму, гӏаншара щарда йырзынарху ажванахъапӏ. Ауи акӏвпӏта ажважв айшыспӏ, ауаса ажважв йамагӏну аугвынгӏвыра ахъазла айшысла уашӏас йгьауашым. Йауа, йахӏхӏвапӏ ари апш ажванахъакӏ: Щажьыта угӏагылырквын уыс щарда узыхуштӏ. Ажважвума ауи? Момо, йгьажважвым. Йауа, йайшыспӏи, йайшысызтӏхӏва заджв-заджвыкӏ йзынарху ажванахъапӏ. Ари щта ажважвума? Щажь йгӏагылуа йтшан тшаба ацӏайкӏитӏ. Ажважвпӏ. Йзажважву йайшысгӏвацу гьакӏвым, зымгӏвагьи йырзынарха ауитӏ. Йауашма араса апхьагӏв йахӏв: щажьы йгӏагылуа йтшан тшаба ацӏайкӏитӏ хӏва? Йзамуайа, йауаштӏ. Адгьыл рхарджьыгӏв, анхагӏвы, апхьахьа рыуа йгӏаупхьадзарыда йрахӏвауашма? Йауаштӏ. Ауаса йзагӏайа? Ажважв злалу ажваква кӏьыда-кӏьыда йгӏарныцӏуа гьакӏвым йахӏвауа. Ажважв йахӏвуш рейш йгьахӏвум. Ауи швапхала, турасыла йчважвитӏ, ауи абызшва хӏварбызшвапӏ, ауи акӏвпӏ йаргьи хъата щардала тшзынанархауа, ажважвта йгӏахӏахвлакӏгьи хӏальта йаму йхӏхӏваз акӏвпӏ. Ауи дызту адзы зынгьи йхъдзарым. Ахӏва йахвыз йыхитӏта, ажва йахвыз гьйыхуам. Абаца йъадзайдзу йуымрыхъварквын, йангӏвара йгьуызрыхъвахрым, упхӏа йлоухӏвуазшва утаца йылргӏа, ауасамцара, ауасамцара. Ажважвква руысла хӏрадионатра йналахӏыргылыз атшчӏвара. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынхӏвыхуашым ауат зынгьи. Ахвыцква духитӏ, рыцӏагьи хӏажвитӏ хӏаргьи. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынхӏвыхуашым ауат зынгьи. Уахьчӏва йаъу йгьазлушым уаджвгьи. Йачӏвыйа бзирата йызбаз хӏва ухъа зынуазцӏах уара? Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Амшква мгӏвайситӏ, йащтагыла убзазарагьи лассы уалгуштӏ. Ухъвшважва ауагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Ухъвшважва ауагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Йачӏвыйа бзирата йызбаз хӏва ухъа зынуазцӏах уара? Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Йачӏвыйа бзирата йызбаз хӏва ухъа зынуазцӏах уара? Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Ари адуней сабазауа? Агӏамта агӏаншараква уагӏа радиоанатра ауыла йалхӏырбитӏ. Швымш бзихатӏ.